Pamene kampeni yafika ndithu pa chindende, pamene pandoti masiku atha ndithu, taona ndithu andale akupanga misonkhano, maka ndithu kukopa anthu ndi cholinga kuti azavotere pa chisankho chimene chachitike pa 16 September chaka chino cha 2025. Potsatira zimene, taona ndithu kuti chipani cha Malawi Congress Party chimazungulira mu mzinda wa Lilongwe dzulo, ndekuti no kusakasaka mavoti, manga ndithu kuphuphaphupha masiku omaliza ndi cholinga kuti akope anthu kuti azavote pa chisankho zimenezi. Nde pa misonkhano yoyimayima imeneyi, tanaona ndithu kuti anachitisa ndithu ku Lilongwe. Nde kumeneko Hedwig Ntaba anayankhula ndithu pa msonkhano umenewu, pamene amapempha mtsogoleri wa dziko amene atu ndi Lazarus Chakwera kuti awalole ndi cholinga choti azipasa makofi kapena kuti kumenya anthu amene akudzudzula mtsogoleri amene tali. Makationere limodzi zimene anayankhula amene Hedwig Ntaba, kenako kumapeto wake tipitirize ndithu ndi nkhani yathu. Pali ena akutengera kufatsa kwanuko bwana, ndikumanena zonyoza mobzola muyeso. Bwana, mwatiuza Chauta anakumangani manja kuti msachite ndewo. Tikumvetsetsa bwana. Ndikukumbukira ngakhale Yesu bwana atachita chipongwe mobzola saizi, anthu aja kuyamba kuchita malonda mtchalichi. Bwana, mukudziwa Baibulo, mmalidziwa bwino, anawatidzimula. Anachitanso yekha osafunsa ophunzira, anawatidzimula yekha Yesu. Bwana, mwina mudzangololapo mmatelo kuti vitumbiko wa anyamata. Bwana, anyamata alipo ometa mbali, koma tiliponso ena bwana, anyamata ometa pamwambapa. Bwana, tili nayenso limodzi vitumbiko, mukamuuze anyamata tilipo ambiri. Mutadzangulola bwana kuti anthu achipongwewa tiyatsineko pang'ono, tidzasina ndi ifeyo ometa pamwambapa. Anyamatawa tidzauza ambayi makaye. Chabwino, mmene taonera pamenepo kuti Antaba ndithu akupempha mtsogoleri amene kuti alole ndi cholinga choti azisina ndithu anthu amene akudzudzula a mtsogoleri wa dziko. Tikukhulupirira kuti ambiri tikuwatsatira bwino Antaba. Kwa amene sitikuwadziwa bwinobwino, mkulu amene ndi uja ndithu anatchuka ndi nkhani za alubino, maka anatchulidwa ndithu kuti amakhuzidwa mukuphedwa kwa anthu a chikhungu la chialubino mu zaka ndithu za ma 2019. Mu nthawi imeneyo, amene alubino amene anazaphedwa, ndekuti no mmodzi mwa iwo anali a McDonald Masambuka. Ndekuti no atapita, maka apolisi atachita kafukufuku, anapeza kuti anagwira anthu amene amakayikiridwa kuti anapha ndithu amenewa a McDonald Masambuka. Nde anthu amenewo itapita nkhanija ku khoti, anakatchula ndithu kuti wapolisi amene dzina ake anali Buleya Lule amakhuzidwa ndithu pa nkhani imeneyi. Kenako taona kuti wapolisi uja atagwidwa, ndiye kuti kumeneko ndi kumene amatchula Antaba kuti ndi amene ndithu amawatuma kuti azipha maalubino mu nthawi imeneyo. Ndiye potengera kuti Antaba nthawi imeneyo anali ku mbali ya chipani cha Democratic Progressive Party, chifukwa choti chinali chikulamula nthawi imeneyo, ndiye kuti no anapezeka zotiwo anatetezedwa. Kutsatira pamenepo, popeza kuti chipani cha DPP chinachoka mboma, ndikuti nawonso anadumpha kumeneko kutsika ngalawa ndikupita ndithu kukalowa chipani cha Malawi Congress Party, chomwe kalekalenso anali ndithu ndi udindo ku chipani chimene cha MCP mu ulamuliro ndithu wa Kamuzu Banda. Ndiye panopa pamene ndithu akumabwera, maka ndithu kumayankhula pa msonkhano pamene pamene akuyankhuliramo kuti nazonena kuti anthu amene ndithu akudzudzula a Lazarus Chakwera akuyena ndithu kuti iwo adzamenya, ali ndi achinyamata, iwonso ngati mmodzi mwa achinyamata amene ena mwa iwo ndithu amakhala ometa mbali, pamene iwo ndithu ali ndi dadzi, ndekuti ali ndi kuthekera kuti angamenye ndithu anthu amene apanga criticize a Lazarus Chakwera. Komano taoneni Antaba amene akuonekera mmenemo, iwo angamenye ndani amene mmene anatheramo? Iwo atu ndi anthu oti titha kuwatchula kuti ndi atidye nawo. Sakuyeneranso ndithu kumayankhula zinthu ngati zimenezi, maka potengera kuti dziko lili mu ufulu wa democracy. Nde ngati anthu sakukhutira ndi usogoleri, akuyenera kuwudzudzula. Nde kumabwera ena anthu ngati amene kumazayankhula zonena kuti anthu amene akudzudzulawo akuyenera amenyedwe, ndi zoona zimenezo? Komanso potengera reaction ya mtsogoleri wa dziko amene a Lazarus Chakwera, akuoneka zoona kuti zimene amayankhula Antaba zimakondweretsa kwambiri, zimene ndithu ndizosafunikira, maka potengera kuti dziko la Malawi likusatira ndithu mfundo za democracy. Ndi zimene akuyankhula Antaba komanso mtsogoleri wa dziko a Lazarus Chakwera kuoneka kuti akumwetulira kukondwera ndi zimene akuyankhula a Heatherwick Ntaba, ndi zinthu ndithu zosaloledwa. Ndipo makatu potengera kuti anthu akupita ku chisankho, ndi china chonse chimene chikuchitika akuona bwinobwino, maka ndithu kaya amene wandale akunama, kaya akutani akutani, poweruza ndithu akaweruza pa 16 September pamene ndithu akaponye voti. Kuthekatu muli ndi ndemanga pa nkhani imene, pamene tinazoona kuti Antaba akulimbikitsa ndithu kuti maka amapempha mtsogoleri wa dziko a Lazarus Chakwera kuti awalole ndi cholinga choti no anthu amene amadzudzula mtsogoleri amene kamadzudzula mwanjira zotani, ndi kuti anthu amene ndithu ayambe kulandira mambama, ayambe kumenyedwa ndi amene Antaba komanso anyamata a chipani cha Malawi Congress Party. Ngati mwene maganizo amenewo, mutha kutifotokozera comment section. Koma popereka, tikumbukenso kulemekeza maganizo anzathu. Tisaiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18, chingoti nkhani zambiri zikamachitika ndati zitha kupezani mosavuta.